Dalgga manttiyan de'iya mehiya heemmiyageetu de'uwa laammanawunne aquwa go'ettiyo hanotaa dichchanawu mino hanotan oottiiddi de'iyogaa sima huuphe ayssiyagaa sunttatettan dalgga manttiya haattaa ucciyobatunne enerjjiya biiruwa gadaawaa mantta Addaynne Akiliilu yootidosona. Mehiya heemmiyanne goshshaanne mehiya issippe oottiya heeratun de'iya biittaawata maaddanawu oosettida oosuwan lo''o laamee beettidoogaa malaatiday qassi waaruwanne garatiya heeratu dichchaa beeruwa gadaawaa mantta Habte Taarreqenya. Beeroy garatiya heeratun de'iya asatu de'uwa laammanawu oosettiya pirojektiya naa''antto yuusho oosuwa doomissiyo daraphphay Wolaytta Sooddo ambban polettiis. Habtaamu Masrasha. Kawotettay mehiya heemmidi aqiya heeratun de'iya deretettaa kifileta dummatettan go'anaayyo polisetanne istiraateejeta giigissidi ubbakka adussa wodiya, giddo wodiyanne qantta wodiya halchchota kessidinne ooso bollan peeshshiyogan ubbaykka tumatettan go'ettana malanne baalotida dere asaa medhdhanaayyo tishshatettan oottiiddi de'ees. Ha oosoykka hoolliya gakkana mala garatiya heeratun de'iya asatu de'uwa laammanaayyo halchcho oykkidi ooso giddo geliis. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya giddon de'iya 7 allaanatunikka ooso bollan pe'idi takkida koyro yuushuwa projektee kuuyettin naa''antto yuusho projektiya oosuwa doomissiyo daraphphay Wolaytta Sooddo ambban polettiis. Ha daraphphan beettida sima dalgga manttiya ayssiyagaa sunttatettan haattaanne uccubatu dichchaa beeruwa kaalettiya injineeriya Addaynya Akiliilu dalgga manttiya giddon de'iya mehiya heemmidi aqiyageetu de'uwa laammanaayyonne aquwa dichchan go'ettana mala kawotettay suure oottiiddi de'iyogaa qonccissidosona. አርብቶ አደሩ ህይወቱ እየተቀየረ የገቢ ምንጩ Mehiya heemmidi aqiyageetu de'oy laamettana mala demmiyo miishshaa xekkaykka diccanaadan zammaana hiillaa go'ettidi mehiya haaranaadaaninne murutatettaykka ha''i de'iyo xekkaappe diccanaadan oottanaassa ha projektee doomettidoy. Dummatettan Daassenechi heeran doomettida oosota haraatakka gattanawu tishshan ooso giddo gelida. ዳሰነች አካባቢ የተጀመረውን የመንደር ማሰባሰብ ስራ እንደ ክልል መንግስት በጣም ትኩረት ሰጥተን ወደ ስራ ገብተናል። Dalgga manttiya giddon mehiya heemmidi aqiya heeratun de'iyageetu de'uwa laammanaayyo oosettida oosuwan lo''o laamee yiidoogaa qonccissida Tohossa Toophphiya waaruwanne garaa heeratu dichchaa beeruwa kaalettiya mantta Habte Taarreqenyi ha naa''antto yuusho projekteekka Ale moottan Golango geetettiya allaananne 6 heemmidi aqiya heeratun de'iya allaanata xaaxi waaxin laappunatun ooso bollan pe'iyogaa erissidosona. በአካባቢው የሚስተዋሉ አነስተኛ ምርታማነትን የገቢ ምንጭ አማራጭ ለአደጋ ተጋ Heeran de'iya murutaa guuttatettaa, miishshaa demmiyo ogiya, deretettaa haggaazatu metuwanne mehiyappe beettiya murutaa malatiya oosota waattaan oottiyogan laamiya ehida. Ha projekteekka dalgga manttiyan de'iya mehiya heemmidi aqiyageetu de'uwa laammana danddayidaagaa. የስራ ዕድል በመፍጠር ተጨባጭ ለውጦችን ማስመዝገብ ተችሏል። Koyro yuusho projektiyan merettidi takkida xubeta pagaliyogan naa''antto projektiyan mehiya heemmidi aqiyageetu heeran de'iyageetu de'uwa laammanaayyo oottiyo oosuwan allaallee xeelliyo asati ubbaykka hashetanawu bessees yaagettiis. Ha daraphphan hashetidaageetikka mehiya heemmidi aqiyageetu de'uwa laammanaayyo ha projektee keehippe go'ees yaagidinne sinttanaayyo oosettiya oosuwanikka banttappe naagettiya aawatettaa kiyanaayyo giigidoogaa qonccissidosona. Biittatettaa xekkan 424 miilooneppe dariya miishshay batettido ha projektee dummatettan mehiya heemmidi aqiyageetu heeran de'iya hirgganne ubbakka projektee ay mala hanotan biiddi de'ii yaagiyagaa kaalliyo oosoti tishshatettan oosettiyogaa gidishin xaaxi waaxin 175 sha'aappe dariya deretettaa kifileta go'ees yaagettidi naagettees. Yelagati biittaa dichchidi kaalliya yeletaassi aattiyageeta gidiyo gishshawu aquwanne issippetettaa go'aa dichchana bessees giidosona. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya kawotettaa sima kal''atuwa mantta Bayyana Yohaannisi. Balgguwa kiyatettaa oosuwan eqotatunne yelagatu issippetettaa hasheyiyogan deretettaanne aquwa metoy gakkido deretettaa kifileta maaddidoogaa qonccissiday qassi dalgga manttiya yelagatunne ispporttiya beeruwa. Beeroy 2016 maarotettaa layttaa balgguwa wodiya kiyatettaa oosuwa kuushshaanne 2017 maarotettaa layttaa oosuwa yuushuwan allaallee xeelliyogeetuura tobbiis. Gujo birshshettawu Koysha Daawita. Balggo aginatu kiyatettaa oosoy wodiyappe wodiyan aakkidi yiidanne daro biittaawatu de'uwa laammiiddi de'iya gita ooso. 2016 maarotettaa layttaa balggo aginatun oosettida oosotun daro yelagatinne eqotati hashetiyogan dumma dumma deretettaa kifileta metuwappe kessanaassi oottido oosuwan issuwa cachcha 1 biilooniyappe dariya miishshan washettiya oosoy oosettidoogaa Tohossa Toophphiya dalgga manttiya yelagatunne ispporttiya beeruwa gadaawaa Oollo Oolladoy qonccissidosona. Mantta Olladoy dalgga manttiya xekkan 15 balgguwa enota oosuwa macaratun dere asaa kifileta maaddanaassinne eta metuwappe kessanaassi oottidoogaa qonccisidi ha oosota oottiyo wodiyan beettida metota giigissiyogan bone aginatunkka minttidi oottiyoogaadan yootidosona. ክረምት በጎ ስራዎች ላይ የተጓደሉ ወይ ደግሞ እንደ ጉድለት ያየናቸው ነገሮች እነሱም በጣም በማጠናከር በማሻሻል balgguwa kehatettaa oosuwa wodiyan beettida lefa miyyeta giigissiyogaaninne mino miyyeta qassi sinttawukka aaruwa minttiyogan leemisuwassi Geede'o moottan be'ido lo''o oosota hara heeratukkokka aassiyogan deretettaa go'aa dichchanaassi minnidi oottana. Haratuppe guyye attida moottatikka sinttaw kiyanaadan kaafi oosuwakka minttidi oottana. ከነበሩበት ዝቅተኛ አፈጻጸም ግን ትንሽ ፈቀቅ ብለው እነሱም ማህበረሰባቸው መጥቀም የሚችሉበት ላይ የምንሰራ ይሆናል። Yelagati bantta biittaa sheerettiyaageeta gidiyo gishshataayyo aqotaan issippetettaa duussaaninne polotikaa macaratuun go'ettanaadan tishsha oosoy oosettana bessiyoogaa qonccissidaageeti Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya kawotettaa sima kal"atiya mantta Bayyana Yohaannisa. በአንድ ጀንበር ከ6000 በላይ ቤቶችን በመስራት አቅመ ደካማ የሆኑ ክረምት ዝናብ የሚዘንብባቸው በጋ ደግሞ ሌላው ነገር የሚፈራረቅባቸው Issi wonttan 6,000ppe dariya keettaa dalgga manttiya xekkan keexxiyogan abbee baynnaageeta balgguwan iray boniyan away qohiyoogeetussi keettaa keexxidi immiyogan eta hidootay ooraxxanaadan oottido oosuwan yelagatu beeray keehippe daro. Gidoppe attin balgguwa kehatettaa oosuwan bessido oosoy keehin wolqqaama gidikkonne issi issi moottatun lefa oosoy polettiis. Gidoshin ha oosoy ha''ikka minttidi oottana bessiyo ooso. Balgguwa kehatettaa oosuwan beettida pacabati dummati boniyan qassi keehippe lo''o hanotan dere asaa abbee baynnaageeta cimata luxettaa buquraa pacaa gaasuwan luxettaa qanxxiya naata zaariyoogaa baggaarakka nu beeraa bessana koshshees. የትምህርት ቤት ቁሳቁስ በማጣት ከትምህርት ገበታ ያቋረጡ ህጻናትን ወደ ትምህርት በመመለስ ረገድ ድርሻችን የምንወጣበት እንዲሆንም ጭምር መልእክት ለማስተላለፍ ነው። Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyan de'iya 12 moottatuun balgguwa aginatuun oosettida oosuwan dumma dumma deretettaa kifileti eqotatinne yelagatu waattay aahuwan hashetidosona. Dumma dumma oosoti oosettidosona. Hegaappe darin keehi maalalissiyageenne asaayyo oottanawu deexxees giidi koyro nuuyyo halchchuwa immidoogee aybee giikko keettaa keexxiyoogaanne keettaa bottokonnidi giigissiyoogaa. Hegaa xeelliyaagan biidi nu dalgga manttee 6,500 keettaappe daruwa keexxana gi halchchoogaappe nu mootta kanchchiyan 3,700 gidiya keettay bottokonnettidi keexettaagaara oorettaara de'ees. Hegaappe issi gallassa kanchchiyan inttekka intte miideekka shifaaniya immoogaadan issi gallassa kanchchiyan biidi 2,600ppe xoqqiya keettati keexettidosona. Suuttaa immiyoogawukka dumma dumma metootida asaassi 100ppe xoqqa kushiya oottida. Hayssa lo''otho asas laafa maaddo daha dentho aqime banda gashe naytakka dichchiri maaddiri nam''i aginezan aadhira nam''i aginan Gaamo zoonen daro paya ooso oosettidi gam''ides. Aaway aaya banda nayta xora iza na'i banda cimatas keexi keexidi woxxatetaska yalaga naytas bolla minthetho ka'iza boota lo'othi pachasidi ooththidi wudidireka isporte pachisidi gam''iros. He gam'idi isporte ooththidi bolla minthetho ooththidi በጎ ሶዛ በጣም ፓቸራ ኦትሩስ ሄ ኦትራይሳ ሀቻሴ ውጤት ዘማቄ መድረክን በይዛይሳ ያግተና Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya yelagatunne ispporttiya biiroy 2016 maarotettaa layttaa oosuwa poluwanne kuushsha oosuwa tobbido wodiyan lo''o oosuwa oottida moottatussinne eqotatussi markka woraqataa hegaadankka daagaa immiyogan daraphay kuuyettiis. Shekkeeriya harggiya teqqanawu payyatettaa eranchchata mooddiyoogaappe doommidi shekkeeriya harggiya oyttiya biinniya yelettennaadan teqqiya keemikaaleta shiishshidoogaa Wolaytta Sooddo ambbaa payyatettaa xaafo keettay erissiis. Deretettay shekkeeriya harggee shemppuwa woriya iita hargge gidiyo gishshawu harggiya malaatati beettiyo wode ellelidi payyatettaa eqotaa biidi hakkamo haggaazaa ekkanaadan zoriya immiyageeti payyatettaa eranchchata. Tasfaye Firootissi gujo birshshettay de'ees. Asappe asaakko shekkeeriya harggiya oyttiya biinniyara kanttiya shekkeeriya harggee biitta xekkan dumma dumma heeratun woraajjidi asaa harggisiiddi de'ees. Wolaytta moottanikka ha shekkeeree woraajjidoogan corati sahettoosona. Wolaytta Sooddo ambban ha metoy aakkiiddi yiidoogan harggiya teqqanaassi dumma dumma oosoti polettiiddi de'iyogee malaatettiis. Ha'i sima nuuni eriyoogee koyro balgguwappe woym boniyappe guyyiyan iray bukkiyaagan hegaappe denddidi shekkeeree denddees giyo qofay de'ishin ha'i dummatiis. Balgguwankka denddiis. Hegaa teqqanaayyo ህዝብ አጠቃላይ ያው haattaa gussiyoogaa rabbashiyo haasa ማዳፈን ማፈስ giyo oosuwa hegaa oottana koshshees. Harggida asaa qassi yiidi harggiya teqqiya xaliyakka immana koshshees. Dumma dumma keemikaale qassi ollankka haattaa bollankka gussana koshshees. Hageetu oyddu strateeji ekkidi nuuni oottiyaaba gidikko shekkeeriya harggee teqqettees. ህብረተሰብ ከተማርሲያ ባለሙያታ በየቀበሌው ወይኮ ቀጠና gakkanaashin maddabidi ህብረተሰብ tamaarissana mala oottida hegaappe kareera ጤና ባለሙያይ heeraa biidi eelida haattatu bolli haattay darotoo ha paallanawu gakki uttida bimbbiya woykko hagaa eta bolli gussiyogan daro keemikaaliya erccetiya oottiiddi de'ees. Heeran deellida haattaa gussiyogaaninne geeshshatettaa naagiyogan kasetidi teqqanawu danddayiyogaa yootiya payyatettaa eranchchati shekkeeriya malaatata be'ikko eesuwan payyatettaa eqota biyogan hakkamettana bessiyogaa qofissoosona. Hachchi doommida mishoy wontto darees. Wontto doommida mashoy wonttippen darees. Mishoy awudekka a bolli aqwaraxenna gin ha mishoy mesalaaletto dariiddi dariiddi biyagaa. Tayfoodiya giyo hargge asay erana koshshiyogaa. Hegaappe በተጨማሪ huuphee sakkees, bollay michchees, birdi birdi gaana danddayees, uloykka sakkana danddayees. Hagee tayfoodiya. Hagaappe hara tayfoodiya nu erokko. Naa'antto darajan qassi woobaa giyo harggee, woobaykka misho hargge. Woobaa misho issitoo issitoo gidduwan aqwaraxidi yaana danddayees. Hachchi michchees, cawayees, irxxees. Hegaappe simmidi qassi gam''idi michchees, cawayees, irxxees. Hegaatto bees woobaa harggee. ስለዚህ woobaynne tayfoodenne dummatettay aybee? Woobaa michchikko ha mishoy woobaagee aggana xayiyaaba gidikko issi mala misho. Hachchi mishoy, wontto mishoy, wonttippe mishoy issi mala misho. Tayfoodiya mishoy ግን hachchi mishoy, wontto mishoy, wonttippe mishoy dariiddi bees tayfoodiyagee. Hegaa erana koshshoosona. ሲመረትሪ ተመላላሽ ሕክምና ክፍለ doomi ድንገተኛ ክፍለ gakkanaashin 24 saate gakkanaashin ባለሙያ መደበቲ oottiiddes. Hayra saatiya ጤና ጣቢያ kifte he saatiyan yiidi sakettida asay yiidi አደራጃ አደራጃdan leemisuwaayyo marppiya immidi xaliya kininiya sohuwan shekkeeriya xaliya immidi yeddiyo asay ixxikko zin"anawu koshshiya asaa dikkokka zin"issidi yeddiyo asaa dikkokka hikkiminnaayyo በቂ ዝግጅት giigi uttido gishshataayyo asay yiidi harggiya oyttida asay son zin"iigiyogaappe dumma dummasaa biidi hara gudaatee gayttiyogaa ጤና ጣቢያ yiidi agelgilotiya ekkanawu koshshees. Payyatettaa eranchchata dere asaa garssa yeddidi keemikaaliya caccafissiyogaaninne eraa aassiyo oosoykka polettiiddi de'iyogaa qonccissiya ha macaraa gadaawati geello shekkeeriya harggiyan oyqettiyageeta hakkamanaassi kasetiya giigoy polettidoogaa yootidosona. Nuuyyo ጤና ጣቢያና ጤና ኬላ 24 saate oottees. Xalee dees. Yiida asay hakkamettidi baana mala oottettees. Hakkamettida asay qassi heeran heeran diyagaa wontta giyo haatta zin"ida haattaa rabbashidi teqqiyo harggiya teqqiyo shekkeeriya harggiya teqqiyo oosuwa oottana koshshees giya hassaabay dees. Heeran oottiyo መከላከያ ጤና ባለሙያtikka maddabettaagaara ጤና ekistenshineera gididi ha maaddafen maafasses woykko haattay eellidosaa gussiyogaanne agobere kaqqiyogaa ootti makkidi በተለይ ትኩሳቴኔ ቆጦይ aybay diikko ሕክምና አገልግሎቲያ ጤና ተቋሚያንካ ጤና ኬላንካ imettiiddi diyogaa ህብረተሰብ erana koshshees. Bessiyagaadan naagettidi shekkeeriya harggiya teqqana bessees giidaageeti qassi heeran de'iyageeta. Woobay sakkin akkamettana gaada yaas. Yiidoogan akkamettada መድኃኒትያ demmada ekkaas. Hagee shekkeeriya harggee oyqqanaappe koyrottidi son naagettana bessiyo zanziraa gidin geeshshatettaakka gidin naagettanaas koyron koshshees. Ha'i naagettana koshshiyo ogee ha'i ba heeran issi issisan uutta giddon gidide gooman gidide dumma dummasan haattay zin"idaagee diyagaa asay hegaa gussiichchiyogaa arabbashiyogaa dumma dumma oosuwa oottiyogaa koshshees. Nuunikka xaliya etaara gidi gujjeettes. Hegaappe aadhdhiyagan qa agoberiya siraatan asay xaqqamettana koshshees. Shekkeeriya harggiya teqqanaassi maaddiya ogeta poliyogaaninne payyatettaa eranchchati immido loohissuwa suure oosuwan peeshshiyogan ubbaykka baappe naagettiya aawatettaa kiyana bessees. Dichchaanne lo"o aysuwa allaalletun beettiya metota pagalanawu zorettiya Bolooso Soore Allaana zoreta keettay bejete layttan denddiya metota pagalanawu tishshatettan oottana bessiyogaa qofissiis. Adussa layttaa takkida dere asaa oyshata pagalanawunne lo"o oosota sinttawu minttanawu zirxxatettan oottana yaagidosona. Allaana zoreta keettaa huuphe dere doonaa mantta Mangasha Katami. Allaana huuphe ayssiya mantta Looha Mangistu bantta baggaara halchchettida dichchaanne lo"o aysuwa allaalleta suure oosuwan peeshshana giidosona. Taakkele Tizita giigissido oduwaassi Darasa Haanno. Aybippenne kasetidi goshshaa oosuwa oottiyogan goshshanchcha murutaa dichchanaayyo hegaadanikka dumma dumma dichchaanne lo"o aysuwa allaalletun akeekettiya metota dummayiyogan oosettana koshshiyogaadan zoreta keettaa yarati oychchidosona. ማዳበሪያ ስርጭት xeelliyagan ግብርናይ eqqidi አርሶ አደሪያ ማሳ xeellidi immiyogee attis. Biidabaakka qassi zeriya arso aderee ekkiyogee attis. Giyan bayzettiiddi dees. Hegee tizaaziyan kaseesappe haniiddi diidabay በጣም giiganawu bessiyo gishshataassa. Arso adere zeriyagee ekkennaagaa be'eettees nu wodhdhido saatiyankka zeriyagaayyo imettenna. Ha baggaara miishsha metuwa odeettees. Ha baggaara asi miido miishshaa shiishettenna. Hegaa ha'i bonchchettida zoreta keetta asay denttidoogee lo"o. Nuuyyokka keehi oysha gidi diyabaappenne naxibay taagaa Bolooso Soore naxibiya qannasidaagaappe issoy awugee hagaa oodiitiyan ginyyitiyan beettida miishshaa. Huuphe ayssiya asaykka xeenaa baalumiyaassikka aginaa damooza waati giziyara qanxxidi oosuwa gelissane giyabinna xayikko basuwa immibeenna na'aa miizzaa heemanawu ba giidi heemabaakka giidi hanqqettikko heekka meto gidiyo gishshawu nababettidi hegaadan oottiyabaa gidikko lo"o. Katamaa maaddaya biidi benziliya oychchiyode benzilee de'ishin nuuyyo ከተማ maaddaya woradawu bayzzenna hanoy dees. Qaala godo mazagaja qaxarettidi saratanyati waassidi lanuba haasayabikka baawe giidi de'iyogaappe issoy mazagaja saratanya maabaray waassinaa oyettaagee eti ooso doommoosoppe doommiddiya maabara waassinaa miishshay gelanawu bessiyoosaa geli erenna giidinne eta bollan haasayido gishshawu ha miishshay awan dii? Ubba heeratunikka oosuwa poluwa pacatettay de'iyo payatettaa luxettaanne hara baaso dichchaa metoti layttaa qoodissidaageeta gidiyo gishshawu tiishshan oosettana bessiyogaadanikka zoreta keettaa yarati malaatidosona. 2011 ዓመተ ምህረት ያኒ ቆርከና አካባቢ ድራሽ ሃታይ ቦከት ኢመትዲ usuppun laytta muumiya biitta giddon meetettiyode Bolooso haattaa xifate keettay bawu de'ees giyo baagiyoo tawu ba o zaariya asi diikkoodo eqqoosappekka usuppun laytta muumiya habtiya shiishshidi ba dosiyoosaa woy yeddirgenne woy qorkkenne heeraa 9 boono eqqido haattay iqaa ekkidi biittan wooqqees, tankkeree musiiddi dees, boonoy boota ubban me'iiddi dees. 2007 eqqidi yuuniyan mazgabettida maabaray ha'i oodiide ootteerkkate nuuyyo yiidi ootta nu miishshaa ootteerkka giidi ixxin muuraane lanccidi waassiyo xayin laalida maabaray laaletti coo laalida miishshaakka oyqqida asay ba kushiyan ashshiyagin maabaray laaletti utettaa giyo hanotay diyo gishshassi hibret siray hagaa aybin xeellii? Deree baddalettidobata zaaridi oychchiyo meray higgiya baggaara tishshatettay baynnaagee dariyan asaa metees. Cora macaratuni doomettida lo"o oosoti de'ikkonne dere asaa zaaretti zaarettidi lanccissiyanne metuwan yeggiya allaalleta ushachcha kushiyan oyqqiyogaani oottanawu ubba asaa hashetuwa koshsheesi yaagidaageeti qassi zoreta keettaa huuphe dere doonaa mantta Nagaasha Katama. Koyroy bejetiya metuwa kawo oosanchcha damoozaa qanxxanaagaa, naa"anttoy መልካም አስተዳደሪያ ዲያ oyshatu ምላሽ immanawu pirdda keettaa gidinkka fitiya akaalati xeellidi dere metuwa ta birshshana giyogee gede oldi hara oosotu bollan woxxarettiyogee agbaaba gidennaagaa pirdda keettaykka fitiya akaaleekka xarin diya meto gididi diyabay aybee heeraa saruwa naagissiyogee santtariya xeelliyagaa. Santtariyee koletti uttiis. Santtariya naagiya milishiyaanne poliseenne ayssi qanaajjate duge wodhdhibeenne giyo oyshay kase kantti yiidaagaa milishaa xaafo keettaa milishaa xaafo keettay xaxizaa xaafo keettaa issippe haasayidi dugen diya taxaaqiyaanne hagan diya polisiyan duge ekki biidi hizbiya denttidi qabaliya woykko shuchchaa kaalettiya gadaawaara issippe gididi deriya denttidi santtariya maydakka santtariya kooliyogaa, santtariya baynnasan santtariya keexxiyogaa, heeraa saruwa naagissiyogee kase aadhdhida metoy diyo gishshatawu sinttan oosettiya oosota haattaa baggaa xeelliyankka mayda haattaa kooliyogaa, zarphphiya baggaara xeelliyankka mayda zarphphiya kooliyogaa, ooratta zarphphiya koshshiyasa ooratta zarphphiya yeggiyogaa. 256 laytta maarotaa layttaappe oottishin attidi 2017 maarotaa layttaa kini kiyida metota birshshanawu nu allaana zoreta keettaykka qaalaa geliis. Konsoonuwan zoreta keettaa yaratuppe denddida oyshatuyyo zaaruwa immida allaana huuphe ayssiya mantta Looha Mangistu bantta baggaara 2017 baajete layttaani halchcho xekkan oyqettidabata oosuwan peeshshanaayyo oottiyogaa qonccissidosona. Wole mereetiyaara oyettaagan zillaytti daro mazggabayyawu xoonettiis. Ayssi xoonettide giyoogaa tumay de'ishin xoonetta mazggabay dees. Tumaa odikko tumay de'ishin giyoogaa. Nuyyoo tumay de'ishin wordduwan baynnaagaa mayderiyan baawa mazggabay geetettida mazggabay xoonettaagaa dees. Hegee simi muwatanya ay keenaa kaallidi oottide ayan giyoode zillaytti muwatanyatu bollankka aadhdhida asa halaafiyakka almarran bezii likki giidi hagaadan kaallada polabaakka giidi halaafetettaappe denttiina hara halaafiya i yiidoy hegaara oyettaagan kaallidi polettibeennabati dabroti doosona. Xaaxi waaxi ubba oyshaakka ta hagan mazggabada oykkaas. Gishaawata shaakkinne oosuwa giddon wontton doommidi geliiggana. Luxanawu abbe xayido luxanchchata luxetta keettaa gelissanaayyo maaddiya buqurata kaafiyogan doomettida zoreta keettaa peeshshay 2017 maarotettaa layttaa baajeetiya maaciyogaaninne dumma dumma sunttatettaa immiyogaani kuuyettiis. Wurssettan paatettan dooridi inttekko gattanaassi oykkido oduwaakko pinniyo wodiyan Wolaytta laytta laamiya gifaataa wogaa eeshshatuppe issuwaa gidida gazziya kaassay beni mayzza ma'iyappe doommidi bonchchettidi yiida issippetettaa bessiya eeshsha gidiyoogaa kochchaa yeletati qonccissidosona. Gazziya kaassay yelagatu kaassan hombbocidi aawatu anjjuwan puulattidinne hegaadanikka wogaa maaraa mankkaa naagidi bonchchettiya siiquwanne issippetettaa bessiya baala gidiyoogaakka gujjidi yootidosona. Ha layttaa gazziya kaassay kaassaa kessiya gadaawaa karen kawo Koysha allaanan hombbocida hanotan bonchchettiis. Gujo birshshettawu Abrahaame Sannayto. Wolaytta Sooddoppe denddidi manddaridi unddenna ogiyaa yiidi kawo Koysha allaanan laashshon kiyi wodhdhida. Laashshon kiyi wodhdhanaayo gaaso gididay gadaawaa gazziya kaassay. Gazzee ba giddon oyqqiyobati ay malatiyoona? Xaaxi waaxin de'iya hanotay ay malatii? Yelagati geela'oti ay mala allaalleta poliyoona? Cimati qassi eti kaa'iyode miicciyode ufayttiyode polettiya allaalleti ay malatiyoona yaagiyaagaa inttena xomoosissanaayyo kawo Koysha allaanaa yiida. Amuwa boora shukki hida kare hayyala. Gadaawa gazziya ubba asay coo kessiyoba gidennan heeran de'iya cora asay anttuwa immido issi izaawu karen gidiyoogee qoncciis. Bawu diya zariyan wogan diyo gishawu kessiya asappe attin ubbay gazziya kessana danddayenna. Shankkaa gadaaway ubbay gadaawa gidana danddayenna. Gadaawatettay zariya bayzza ma'iyan de'iyoogee gadaawa gidees. Asappe kaa'idi deettees. Nu aawaa 17 asappe dee gazzee. Ta idimiyappe kase. Ta aawaa idimiyappe kase. Gazzee. Manasan samagiyogee kase wogga aaway de'iyagee parssuwa agidi booraa shukkidi kase gazziya kessees. Bantta aawantta de'iya wogaa. Hegaappe haa simmiyode Maatiyos mani baaziya eessaa agidi booraa shukkidi paraa shiishshidi macca asaa shiishshidi attuma asaa shiishshidi loyttidi aawatuura aayetuura hagaa gazziya hoolliya kaa'iiddi guppiiddi miicciiddi darotoo gazziyan kabbaada ufayssaa ufayttiyo gazziya kase manasan samoy kessiyoogaa Maatiyos mani kessiiddi dees. Paray yiyagee, miyagee, uyiyagee daro ubbabaa taarikiyaara diyaba. Paray piriixettees giyoogaa simi gadaawa gazziyan intte sheeniyan kessido. Daro paray piriixettees. Kinddo diidayppe gakkanaashin hagaa gakkanaas yiyagee paraykka qaraxettees. Paraykka qassi ajjabida paray mees uyees, bonchchettidi bees. Gazziya kaassan yelagati poocammiyo wode haahuwan eqqidi cima asay eta kaassaa kaalliyoogaa gidishin maccaageeti attumaageeta nashshiyoogan attumaageetikka maccaageeta nashshiiddi yexxiyo yettay de'ees goosona ha kaassaa kaa'iyaageeti. Baalee leele yaagidi qoomettidi loomiyaa meqettay haatta gidenne ne aawaa meqettay gita gidenne yaagidi kaa'eettees. Oona nashshanaassi eeshsha geela? Hegaani geela'iyo nashshettees. Geela'iya geluwa aggukku kinddiichcho tuussaa eqqenna yaagidi yettaa kesseettees. Attumaagee hoollee hoollee hayyanna. Maccaagee laalo hayyanna. Hayyanna wolaalo hayyanna. Yaageettees. Yaagidi qa woygi giikko addiya sabuunaa gelokko omarssi oolikko beekko gaashshakka galssashaa gelokko biiraawe efinkka yeekkokko gaashshee taayee nawu taawaa nawu yelo allagaa baaduwa nawu. Yaagidi loyttidi yettaa yexxidi gazziya kaa'eettees. Heyambul baga ha baga citay helaajanno helaajanno baga gifaate laayyannaashu hayyannaashu gifaatay hayyannaashu gees. Heezzu citaw shaayettees. Hegaadan. Citan citan kaa'eettees coo kaa'eettees. Citan de ayyo kessiya gadaayyiya do gadaabay de. Gazziya kaassan geela'iya dosido wodallaa loomiyan caddada siiquwa qonccissiyonne geela'oti loometanaayyo loomiya achchan saxxidi miyogaani xuuraa shaakkiya lagge gidiyogeekka gazziya kaassaana. Nuuni maara odona nuna erida geela'o. Gifaataa baalay gakkanaappe kasetidi hegaadan aadhdhi simminikka dumma dumma allaaleti polettiyagaa gidishin baalay shukettido heezzantto woliila gallassi gooloy iigettin asay oosuwakko simmees yaagoosona biittee cimati. Layttan shaakkennan qorennan gazziya goday anjjiiddi yelennaara yeladaya ekkennaagee ekkadaya nayllidaagee birazzo qooqidaagee paxo idimmada laytti nena gifaatay haykka gifaatay hagaan saro giidi anjjiyo wogay de'ees. Anjjiya wogga aawati sheeran sheeran gakkiis, sheeran sheeran gakkiis. Parssuwa agidoogee, geeshuwa agidoogee, mulebay diyagaa miidi uyidi shukkido ashaykka wode iraysuwan diyagaa miidi uyidi nu aawatuura kaa'idi appe simmiyo wode wurssettaan saro baada saro yaa gooluwa gooddiyo heezzantto giyay gakkiyode saro baada saro ba. Gazziya kaassay ba giddon oyqqido dumma dumma wogati polettiyageeta gidiyo gishshawu dere asay ha lo''obaa ba giddon oyqqida kaassaa shoraa aahuwan meezetana koshshees.